Het was een noodkreet naar een signaal bij de regering. En je ziet dat dan om met je hebt de opkomst gezien. Is dit dat je een duidelijk aantal maar bij de jasot idee. Voor zorg eigenlijk dat blunders aan de regering maken. En dat nou eigenlijk dat die, if je is zeker dat we een soort crisis nodig hebben, je is zeker dat die attent contracten en gemiddelde sanamang 14e van de maand dat de man aan money moro. Dan denk ik aan kondig een lockdown zo aan inogi aan juiste informatie en inogi via de juiste kanalen, via de juiste media waar we het officieel gaan vinden. Mensen hier achter gewoon, upanya usere fidja gewoon. Want in Vikarwan spoedconferentie en hij kon tegen dat er zijn 3 nieuwe varianten. Dan zien we het is iets officieels. Maar ik kan wachten een televisieprogramma voor tegen voor me iemand doen voor arki. In het met elke televisieprogramma. Dus we zijn op de hoogte. Dus tegen doen het officieel. Doe die dingen officieel. Opkomst. We zijn niet ontevreden, helemaal niet ontevreden. Ik begrijp het vanwege lockdown 2 uurtjes speling. We hadden een ander scenario gepland. Maar jammer genoeg, het was geen oorlog hoor. Het was geen oorlog, het is nog steeds een kreet dat angry ik kiruno. Toch? Afeti zo kon je nog bij de afeti voor weg met Chan, weg met die, weg met dat die. Nono de zo bij Koskuja, na Nyang. Omdat boven sana man de nono de sada also a weekend ja. De no sapsa do Nyang. Toch? Dus na die de wansana bij man kom, meer neem aan. Lockdown. Vooral per liep dus maar in de steek na taki isap takatentranga nono de. Kijk, ze klagen over regering Bouterse, regering Bouterse. Regering Bouterse atem betranga, maar de man praat pakket. De man bij bevolking tegemoet. Is dat ook dus code eerlijk naar onze rivierbare. Je kan geen lockdown aankondigen. Dat is mijn punt. Je kan kondigen wel lockdown aan. En moment pisap tak boomvoersman op next funyang. Pisap tak boomvoersani, boomvoersma, erokona lanti. En na weekend dit doe bepaalde extra's aan is of café no extra money voor kan start a wiki baka bij nyang voor Guaroko of bij een bus Guaroko. Dan ook kan boycott de maand op zo'n fasie. En mijn vriend dat de van nodig voor broko a vrijheid voor ons. Onze vrijheid is al een tijdje ontnomen, broer. Het moet een tijdje ophouden, want we zien niet welke kant we opgaan. Je ontneemt ons van onze vrijheid. Je komt met allerlei maatregelen, maar er komen geen zoete vruchten van. Dus we zijn er moe van. Laat de mannen met andere maatregelen komen. Laat ze die COVID-19 maatregelen of die protocollen herzien. Het is altijd de eerste groep die dat ding doet. Believe it or not. Met de dag Amos wel aan. Schrijf het op. Eén ding wil ik dit die kleine groep hier meegeven. Vastberaden. Zonder vrees. Vastberaden. Zonder vrees. Vastberaden. Zonder vrees. Hoor een groep bijeen. Eerst volgende lees. Sa oproep kom. Neem je buurvrouw mee. Neem je buurman mee. En de ouders wil ik verzoeken. Hoe tek de lesboy voor qua straat die ook toe. Want het probleem is dat de ouders we verwenden jongboy toen zien. Ga op die hoeken nu en ga kijken om een boycott op de Oku IT-67 knappen. Maar waar zijn ze nu? De goede niet nagesproken. Maar de boy voor de verwend toen ze aan de stonden ze hier. Dat ik afet die de chief ding. Want ik stak aan hoe wat jong boy de. Pedem maar
Gua Youngboy plus Mching. Een fout. Daarom gaan ze niet komen strijden, daarom gaan ze niet komen vechten. Want de man is bij Pamper, de man is bij Fire. We zien sowieso welke richting we opgaan. We zien dat de maatregelen voor de mannen werken nog aan vruchten af. Is het afgenomen, dus POC? Nee, het neemt alleen maar toe. Dat wil zeggen, de mensen hebben het niet geaccepteerd. Je moet met andere modellen komen. Kangamoro, betere protocol. Niet eens protesteren, mogen we protesteren. Reden waarom men zegt COVID-19. Toch? Gaat men COVID-19 constant gebruiken terwijl men weet dat corona nooit meer weggaat? We hebben geen volksvertegenwoordiger. De VP heeft het duidelijk gemaakt om te zeggen, wees even de instructies. Waarom moeten we nog gaan stemmen? Toch, dat wil zeggen, de regering moest al lang met het protocol zijn komen van weet je wat, je mag protesteren, maar hou je aan zulke regels, dan mag je wel protesteren. Dat is dat die mij ondersteunen. Democratie. Maar als je dat niet doet, en zolang ik actie van vergunning mij keuren af, en zolang ik kon sturen ze de politie op je af, waar gaan we naartoe? Ik ga één ding zeggen tot slot. Wie slaapt in de democratie, wordt wakker in de dictatuur. Maar jullie gaan nu gewoon naar huis, toch? Ja, het is zo meteen lockdown. Dus afverantwoorden dat hij minuten tap mee moet is, maar we gaan nu opbreken, we gaan naar huis. God oh bless Sranang Kondre Fulobi Ala de Suma Deli Bijaso Spang Anumek Trowan
respect Juno. En ook toe aan Bombigi Boskopo. We kan ik de pina chiru aan vrouwang. En no as man do nothing. Maar die staat toen het tek moron sranang. Ja man, foude foutang lespeki bradanga sa. Sranang foude foutang. We baru wan sweet odi natapa day tide. Tide na munde afos day. Fu abroko wiki en tide na tenta IT famu for ina yari wambarchi fotenti nanga sevi. We baru wan sweet odi. En walosan epsa in Sranang. Asranang people den jugu. Baka wambarchi fotenti nanga sevi yari asranang people no leer noti. Take trafasi. Baka wambarchi fotenti nanga sevi yari asranang people leer traag. Asranang people no leer fuguron tapu. Tak prati libi mindri wan people no kang. Discriminatie nanga racisme no kang. Asranang people no leer asan dat. Maar, ana asranang people. Dis na ding edemang. De leiders fu son grupu. En we grabu pe a problema dis mopokong. Isabi, a problema disi no deep kunu problema in Sranang. Di emopofu akatibo. En usabi tak want to edemang fu differenti grupu in Sranang. Demang gebruik a pistori disi a verdeel en heers situatie. Blakamang, Hindustani, Japanese, nanga de elite. Want uneshidak ingi creëra probleem disi. Inheemse people no creëra probleem voor verdeeldheid. Kan de ma prati na de mindri. Maar de mane jugu tum si tak de moko prati volk. Nanga de sosanati. Ma usi de tra grupo. Yo, one biggie probleem. Ma fosu gomoro fara, we arki asting fu abaisa. Mana Malakai o charabos kopuko. Uno sabi sa Malakai o chako. If na kuru no sofaya. Isabi? Ma, usap tak serana no. Serana abi one stem fa no do. And this na a stem for them people fu before. Via Malakai, amai kona abaisa e chare waka. Asana people ab one stem fa no do. En ano one stem no more. Ma, wie leveren een bijdrage voor free Amsterdam people. Bika, wie is feit draaien gokong. Isabi, wie na Sranamang, en zolang je combat tebera Sranang. En zolang je vader na doti in Sranang, je etawan Sranamang. De leider bepichi desma in Sranang taki. A moment zijn net aan Sranang, da jano Sranamang. Wel luku sumana Sranamang. En wie is sena afaya kong. Maar ook toe a lobby. Mako bije jiwa odi. Kenny B. Gide wa odi juno. Yes, sir. It's run on passing Kenny B again. Don't forget that drum. No, uno kan forget that drum. Ja man. Fau wiki fautang. Nanga sawi nyang. Gado sap fa ude. We zijn na blessing in de youth man. Because the youth man na de man fu Tamara. En de youth man moest kies a blessing na akoni na sabi no do. Fu luku sepsa in de kondre. In den kondre. En taki sepsa tide no mag fupsa Tamara. We zijn na blessing konji. De youth man fu alle den de dorpu, alle den project, alle den ghetto pressie, alle den pressie de volkswijken. We zijn na odi na lobby ju wala mala. Natuurlijk we zijn na blessing alle de man, de vervoerders, de buschauffeur, de taximan, die no ejote, die no neem no misbruik. Deze refert te kapina en de denkt dat wat ik een toepunt vanuit een chaotische situatie. U ziet dat want de buschauffeur, de man mek misbruik no. Vanaf een moment sa regering kon de buschauffeur begint te dit toepunt.
e jeppe onder druk a people. Isabi toch? A money ben moro hier tijdens a vorige regering de man ben staak. No de man is staak, maar money ben komoro hier en a money ko vaarlijk hier en de man ben lobatori. Uyene wa hun staan die man tak tak ja. Dan smanom go mekip chimoro in Suriname. Maar u denkt dat eens revenjan pina no gevaarlijk. En dat na atori. Maar wie is er na lobby na blessie die alle de rechtvaardig libis mijn Suriname. En we zijn na boskopu die alle de strati man, de passie man, de man die het doet de hossel, de chinchi hossel. De man die no het doet no aan kroek toe, de man die ne furu e roof, de man die ne val no ans maar lastig, de man die eroko tranga tapadang, tapapasi, fu charap chi so tu ko tapatafra gide nanga de pchi nanga de vrouw. De man het wisten na blessie die wala mala. De mannen van de straat. En uwas sen wan spesru tu blessie die a icoon van de straat. Dat na een man van de straat. Een man van de straat aan mij vertegenwoordig de mannen van de straat. Wat lobby, wat blessie vanuit Astudio. Ja zo, rechtstreeks. Kota Pastrati. Ja man. Ja man, allemaal sang no boom, sane vier bonono, de wan die ne vier boom, de wan die esiki. We zijn na blessie giden toe. We zijn na blessie gi alle desma, de studenten, desma tap de skoro, desma tap de kantoro, wala mala ekisa blessie. Isabi toch? En u power lek wang sarana people, isabi en sorgo taki a probleem san de nono in sarana. Yo. Dus at kutaki u saptak sarana beden jugu baka 80. Maar asan so commit no. Pe ama rustig, pe nou een democratisch fasie waar regering kon. En zou we met no. Yo, dus ama moro erg. Moro voor 80, nanga tijdens 80. Maar goed, u boondroelijk zijn naman. En u zorgu taki, if we nyama pina samen. If we go protesteren samen. If we losa probleem op, we losa probleem samen. No wachtite, so de mofina sma. No mo, ego tapastrati, ego bari. En dat tasan kon kouru mooi, tasan kon rustig. Dat we pusu edekong. De wang, die ap moro leka mofina wang. Ja man, alle de mannen de pa, die edu moeiti. Ondanks de situatie de uitzet loopt aan mama manga pa edu moeiti. Fu apchinka kis wampchin brede. No so wan dringi of wan sanifa day. Blessie gide man. Blessie gide skoutu nanga de sudati nanga ala lanti. En dis no wan spes rutu boskopo gide skoutu nanga lanti nanga sudati. Taki we sena blessie juno. Usap tak wala mala. 90% funu. Wano elite. En uno mopo uit elite familie. En dat wan taki. Yusefe fira peng. Yusefe si apen fa people. Yusefe si seipsa. En Yusrefi is sisa you leider edu. En you sabi taki you de in Arroko lekwa oprechte libisma. En lekwa oprechte libisma you o sabi taki oteng you ofurwa opdracht uit. En ala de sudati nang ala de skoutu. Lukbung tak sudati nang skoutu no tron slachtoffer van situatie. Tak de leidinggevende is sendengo dusani sa normaal gesproken de no bedoel lekwa libisma. En normaal gesproken, if de bede gewoon normale burger, dan ding nobo accepteer atori. Yosi, tak de sanat kamsa en dat mek we bije bara lobby na, we sena lobby gi ala desko tu, nang ala deso dati, ma udena ai. Udena ai. If you leiding geven de sin you go do san zomaar. Tak yo sutap burger, yo fonds burger. Dan, if ade terecht. Oké, dan uno, we begrijpen. Maar if amano de terecht, if de burger de gide recht, dape ulip de burger rustig, bika, if de leiders die bij de true leider, da jugu nobody na kontre, en u kan de stand by. Jugu oko wanta people oko moro bigi day. U kan de stand by, en de wang san swaki in allegre, nanga skoutu, if you saptak you swaki, no go tapadang nanga gong. Because if you shoot once makiri,
Na you sutas makiri, ano you leiding sutas makiri. Baka 10 yari, baka 20 yari. Woyo o yagi yo sisop sanga you. Isabi. If ano consensi for your abi, if ano trasan your abi, if there's manopotja strafu, bikana you sutu. Dus, en, nou yeye tori. You no kan soet op wan volk, u arkibo. You no kan sutu tap wan volk sa angre kiring en a volk disi fusrana. Ano wan volk sa lop jugu. En if a volk ka strati da you sabik batak de leiding, a regering no boom. En you de dape tok, lekwan skoutu no so lekwan sudati, fu bescherm a kondre, fu cha orde kong. En you know ka actie a people sa e angre kiring. Sa e worden onder druk. Dwing a people tot orde. Tok, tap wan fasi di no kang. A people oka strati en standby. Ala de swaki skoutu, swaki sudati uta ina kaserne. Uta rustig dape. Bika vanuit Jawa se na lobby junu, taki rustig. Zabi, no mek de leider view, di enyan deki, de mai 4 feest, de mai sribi switi. Ja tok, put you in probleem. Wan consensie probleem, dat wat wan geweten probleem in de toekomst. Wan sampe yo abi spijt. Ja tok, ala de sanati watch out. True. Maar moro boskope ko, Kenny B, you know moro. Gado sabi faster na people lobe kondre, ja man. Because we got the sabi fa we love the pewetan. Mi love mama stranang nanga ala en kroru. Ingi yang panesi snesi. Black no so Alla people de stranang. Wina wang, na wina stranang. Na graye ye pot den dape. Brudu, nanga den sweaty. Den biggest man fu fetanga de brudu. And then brudu, now we brudu. Let's for den sweaty, now we sweaty. And then watra eye, now we watra eye. And we vrijheid talk, na den vrijheid. Wie vrijheid a vrijheid die we abida be na stranang, lekwa stranamang. Na a vrijheid fusan de people funu, die be de katibo feti kon free. En den brudu, na we brudu, de ai watra, na we ai watra. Because he got the sabi fa we love the pewetan. Allo stranang, alla dena some ba. We so para udetan, bautan, kano hori baka di stranang. Because he got the sabi fa we love the pewetan. Come kuji use kwan, no me kubondru me ka ebiwa. Bondru me ka ebiwa. Stranana want the best time. Next strana so tak ina wan best one. Trainang out jing, and power lift a mara di dem jing. We punikera vina boto pasi sela para maribo. Ala strana jinga do love you. Yeah man. Alla sternap chinga do love you, agraye love you. Mama fu doti love you. Alla den sternap ching. Sana rechtvaardig ching. En u saptak no in sternang. Nou regering de in sternang. En usabi na a beast e regeer no. A beasti fu grond tapu. Pot ding man in differenti kondre. Lek edemang. Fire bon a beasti dati. A beasti regering san de no. Isabi toch? Want den schrijft ne firi. A beasti ne firi. En dat meki fire bon. Maar na ala respecti. We actie a people. Taki teye ko opji schrefi. Sorgu tak orde de. Sorgu tak orde de. Isabi, bika a bisti o chames leiden ko en fosi denki want to mau kono mindri. Dat de mau dusani fu provoceer de brada nanga de safu inskoutu nanga sudati. De mau de nou mindri. Dat de mau du alasaf ko provoceer kan de mau bronfaya, brongebouw, bronkstone. Nanga la de sanati. Zolang de skoutu nanga de sudati no jino aanleiding. De man de correct. A people sa eko in protest. You ook to mus de correct. En you mus luku na mindri. Suma de na mindri. Bika de mau sen want to makau mindri. Fu do want to sani. Fu juna schuld. Tak na
ondo. Maar de man is de man paai de man. De man paai de man bonk stond op school. If school no nak you. If school ne misdraag ding. If school ne suku oorlog nanga a people. You no kan go suku oorlog nanga a school nanga de school bra nanga safuno. Isabi tak. If je ziet dat kwam school e provoceer. Jong daar rustig en je tiny recht. As school sang e go buiten en boeku. Alasan onthou, alasan noteer, bikata Dave leti e ko. As school dat normaal long way. De gudu mango long way ta kondre, mas school dat normaal long way no so. Eens refi de nasan. Maar if je ziet dat de man de normaal, dat je de normaal en je protesteer, je aber recht voor protesteer serenang. Dus je aber recht, maar ab respecti, je de school toe nanga de zodat je maar de man kan blokkeren je voor protesteer. Bika angry e kier you, angry kier den toe. Isabi? Dus, kogo arki papa touchi pchi zo kom baka papa touchi komen. Ja man, papa touchi. No, no, anole, masasabi, anole. Far away, wa mama de sorguay. Far away, we de yere piche crei. Yama piche crei, ala se sarana no no. So many sari, so many sari. Ah. So many peanuts, so many crei. Pichi de sari, mama de kari. Papa no dade say. En a regeren in een parlement, dat mij pray. Ja man. Ja man, usi atori fu masra mei toch? Masra mei, die beprati de pakket. Ama barro kotakyo ukakote kwantu pakket bijna afufsranan besnap dape in een rij. Tak school regering eko stop a proces dati. In plaats van beastie, die dibri, regering die staki masra mei yo ulobatori saya do yo no boom initiatief we ondersteun you. We ondersteunen you na moro pakket en we ondersteunen you na orde diensten dat des makatik afstand des my tekik bagwe isabi safri. Da a beastie regering die si de mij stop masra mei fu prati a pakket fu pe amans revi uit in egi middelen egi roko tranga roko isabi amai teke money nanga en ting fu yep a people da luko me guduma de na kondre luko ome gudumang de na kondre tok luko me gudumang de na regering luka parlement belly remember ala de protest die behori tijdens haar regering belly be de miniridesma Belfort fu abob Belfort fu abob berijeri in a parlement amai barda pe president dape papa bauta president dape amai barda kyo strif de ma in allegre angre kier de man iere Belfort te takwasa nono ishi Belfort te kom mindri de desma de protesteer a enige sans amai doe le kwa Judas amai tak ik begrijp dit niet hoor ik begrijp dat niet opeens amane begrijp noti isabi ulo Belfort maar zolang usap tak Belfort e doe kwa Judas dan a people musabi isabi want trouwens de dape fu NPS etnel e bari e doe le kwa siki uma leke e de lau ye sitaki desma e opode mofo e tak dis no kang desma is do rustig desma kis de money af zonte kan desma prati giwan tusma in den kontring maar san nero koso seranang anawan gesin seranang kondre nanga dusun libisma en seranang ab leiders van odu isabi dus no I have people e bari ching ala dep ching a regering di show luku sa regering e do ano kang
president Piren TV. President Herde Yamai Lei. Dan minister-president Elei. En dan vice-president Elei. De Herde de mij vier feest. De mij Lei, de mij zit sam baka. De man is pangayu. En zolang you. Het teke, you no kan pas you aan moro like people fusernang. You no kan pas you aan no ocha you ga you grebi. Ik van papa tojo. Ja man, oten do tapanga corrupt libi. Oten de leiders fusranang otap nanga corrupt libi. En dat wie lek fout taki we baraboskopu dis kujuno taki uno volg de leiders disi. De leiders disi volk fusranang. Ano oso wasen de man go de man kosdom tussen ala de chimporti man. Ja toch, die de man pina en dwingi gwina af a criminaliteit. De man disi moet vira peng voor de chimeisjes. Sa is zeer desref no voor een chimbrede, voor een chimoni. Ja toch? Chimeisje is zeer desref no na sernang. Voor je een chimoni kon voor bij een chinsani. Die den trauma ook toe in a osonanga gidem ma. Dus maar dis moest vieren volk van Suriname. Asan is no kang. Dis ano leiders you abi. Dis ano misleiders you abi. Dis na di dibri you abi. Dis no beastie you abi like leiders. De man die na parlement. En de man de in een regering. Isabi? En asan is no kang people. Asan is no kang. Oye toch. Asan no kang deso taki na soso Afro-Surinamers e de tapadang. Pede hun stani de. Pede yang panesi de nanga pede inheemse de nanga pede de tra people de. Uwante yimi taki. Na ala lazy, na ala ting, na Afro-Surinamers moet kon feta feti juno. Afro-Surinamers, we dadelijk wat je aan boskopu kon, gide Afro-Surinamers, fa feta feti tisi, en dan usabik batok, tak de lafarts, voor de tra people, desmadati, hoor desmadat in de gaten. Ja man, no, true story ja so man. Ja man. True story. No man, dis no lei man. En dan u aba corona. Dus a corona de en in plaats van regeren dis is zorg dat de mijn safa sanja people de ma e gebruik a corona systema voor onderdrukken people komoro. Yo, akondre. Betre sako wande lobby sernang people. Betre okong. Asana you mus bribi taki you o mek a betre kong. En zolang we de en we charabos kopu kolek malakai. En we yere abaisa etaki. E vertala tori sang we pusgi abaisa kome kuyere. Da una frede bika boskopu e kong. Boskopu e tanko you people. Serenang. Fu Lucius Refi. Because serenang na wan sigi kondre. Ma before we go moro fara. Wo aksi agraye taki mek agraye horum baka juno. Danga unu. Ja toch. Fagraye sweep na over un soul. U yeye tanga unu. Agraye yeye je pump sade moeilijk deed disi. En we meki Papa Luciano.
Biggie Brada, Grand Brada DC. Meka ma chara boskopu ko. Sweep over ons soul. Ja man. Love respect to Brother Simon in the house. And that Brother Scarla. God bless. Brother Neil. Nou, go in a meditation it, eh? Go in a meditation ever. System owners. Yeah, man. Selectors, DJs. Radio personalities. For the Iberman. Sure. Sweep over my soul. The Moon tribe and the Maori tribe. All the Americans, all British, all Africans, all Caribbean island people. Jamaicans in the house. One more time, Paris. One more time. Sweep over my soul. Sweep over my soul. Those that rode in life, yes, Lord, just sweep over my soul. Avisa sana gele kuda dungru. Ja man, abis pas aan moeilijk, we gitangi, we jagraye kertangi. Every morning I will sing. Every evening I will lift my voice. Lift my voice and pray. And though I've been lost on road until this blow, just sing over my soul. Sweep over my soul. Sweep over my soul. Though the Lord is like Just sweep over my soul. Cut 'em out. I hear voices calling from somewhere out there. Ja man, agraye, I hear these voices ringing in my ear. graye takanga unu da penono. And I know that I must rise and sing my heart in praise. And sing for Jaja on my day. Ja man. Over my soul. We graksa graye fa danga unu, fa horum bakajunu. Ja man, fu abescherm unu. En wie is vast aan eigenlijk allemaal moeilijk. Agraye danga unu, bribi na graye. En we bribi tak we firebon at die dibri regering san den unu dap, hè. Lobby alla des madap en asranang. De moeders, de vaders, de werknemers, de scholieren, man van de straat, naar alle de troepen voor de straat. Ja man. Blessed is the man who walketh not in the counsel of the ungodly, not standeth in the ways of sinners, nor sitteth in the seat of the scornful. But his delight is in the law of the Almighty God, and in his law that he meditate day and night. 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 Ja man. Ashe. Respecti bradanga sa. Mooi. Dan. Da wat jara bos kopu kom chinzo mo we teken waka moro fara. Lek fau sabi Instagram. Ude ingron tapu we arki a tori dis pistori disi.
En usaptak Israël noa media no demoro sang etakatori lekvatori de en de mano machtaki moro Israël. Usaptak Israël abino no wan democratisch dictatuur. Dat wan taki wa regering, wan die dibri regering kon na machti. En de man kon nanga so wansani nomo. De man kon fu die dibri a her people. Dat wan taki fu dupeer, dat wan taki fu pina a volk. En spande saka. Dat de no nasrana. En de man no ap respecti ja people schreef. De man e praxeri taki a people no don people, asrana people. En de man praxeri taka people na kande wan people sang na santo boma no so baka foto. Nou baka foto people no so wan santo boma people. Tegenwoordig, ik had taki dat na Duisburg. Isabi toch, straf also de. En de mij praxeert tak a heersrana people na straf man. De man ala soort fasie, de man dupera volk, de man onderdrukken volk. Ja toch? De mij gebruiken corona, a corona systema. Ja toch? Fu op wan motief, wan alibi de mij karing. Fu onderdruk a people. De man dusani sang asans nep zijn no wan pressing grond tapupe. De mij tegi wan people taki vanaf Frida 6 euro bakan na gomit munde man ting. Ja imta oso you no mag goroko. Faf desma di eroko neti e make them money. Faf desma di eroko in a weekend satranga sonde di e make them money. You e gides ma wan money. Je gides ma wan toedoesung wan moe. Ja toch wa uitkeren wan toedoesung tak desma kan def de gewoon. You ne gide noti. Dat you e kies you 20 na 30 doesung alamu. Huh? Ja, 3 lezi wan lezi iwa jari je go ontspannen. Dat a people dis na ala day a people mus hustle. A people mus praxeer voor mit ala san kom bij mekaar voor potaso tu tapatafra. Dat you a people sa mus roko CB day langa. Voor krab chin krab ko. Dat you e beperk a people. En dat make people frustranang. Sabi taki atendoro. Taki no kan teka sanisi. Unu ne kar you op fukong tot rellen. Une actie you figo do rellen sani dape instranang. Une actie you figo bron oso nanga gebouw. Une actie you figo fons koutu nanga sudati. Une actie you dati. Sawie actie naf you sap sana you leti. En you feti. Gi you leti. En natuurlijk, if de man zin want to don dagu kai tapu, dat you abar recht voor verdedig je schreef. En tangano de man de voorzichtig, want de man steka people e komoro wiki. Dus, dena ai, luku saipsa. Ma, uno max domoro. Uma nanga ma pitching, nanga alasma, if na orusma alasma. Kastrati, en im soor de man disi. Tak de man pri wanyari. Maar de man oma pri foyari. De man kor wa bigi peace fa people. Maar de man oma kor alasma fu a people. En dat make je wetegi man van de straat toe. Want hoe hier van man van de straat heeft frustratie. Hoe merk na man van de straat. En hoe sabi tak man van de straat. Ano musu amano wantu. Maar ama wiki desma. Maar aboskopugi man van de straat na. Tak de bigis madanga you. Bigi ye danga you. Voor rechtvaardigheid. En you no lobatori. Maar you no bigi leider. Dat you mag sabi wis je du broskot. You hei moro de trawang. You hei moro de wan dati. De wan die de dape na parlement. You hei moro de wan de ka de vice-president minister. Nanga ala sot sani. Director of pre. You hei moro, you hei moro ding. You na broskotter, maar je shatori moro, bigi moro ding. You know volksleider, man van de straat. En dat make we actie alle de people van straat, ja toch, voor ondersteun man van de straat. Want na, doe une oppo, voor doe une wiki, ne man van de straat. Ja, ama fadon uit de bocht. Eigenlijk na umeka man dat mopo uit de bocht toe. Dus dat maar sakajuno. Isabi, want aan mij is het aan mijn fadon, maar we snappen luku terwijl eigenlijk aan mijn fadon die you sa epina instranang, maar je prekon man.
Je preko maar met man van de straat go lassen ting. Maar asa nero koso. Maar uantegi man van de straat no spang. Bika de man. Ja toch? De oppressor. De man de dangara a people. De man sapsa de sep sanga ding. De man man sribi. Usap tak de man sribi. Usabi tak de man sribi. De man lai wa los schuldgevoel. De man is srip shuti, want de man sataka people o kastrati dadelijk. Maar before you kastrati, im organ chimoro boom. En no vrede, man van de straat, nanga alla de bradas de organ dape. Ja, weet ook, Masra Piqué, nanga de vakbondsleiders, mino man kort op de two vakbonds, no we see two vakbondsleiders, de man de mindera people too. En we see tak de man, en de man we strop das, jas nanga bigiteng, no, de man de gewoon, de man de leka gewoon people. De vakbondsleider, mino man kort op de maning, maar alla de brada, sang e mobiliseer no, uno vrede, awis aget leka people no bigi, a people bigi. If you danga 50 smadape, dan 50 smananga 50 yo bigi tek waka. Isabi tok, faman is ning bigi papa Fidel Castro, amata kanga 64 sma, nanga 64 kameraden, de man cha change ko in Cuba. Mama atake van mam doen baka, amai doen nanga 16. Amai doen nanga 16 wa, mane danga 64. Dus dou sabi. Dus anof te a grupo bigi, a verandering ko safri. A people of wiki safri. You must hori man van de straat en you bribi in de 50 umas masambe dape nanga de 10 of 15 mansma. De tramang san de bastrate e opo de mofo bigi e kosi e dualosan. De teta de ikba de mais donge hanga smoko de jonko drink den biri nanga de sandati no spanga de manati. De manat na lagima no so de mano sabi ete no so de mano wiki no so na wasane dangrale. Maar you abif doing nanga de 50 umas masan kondape une shi no elite. No elite smane ko mindri. Tot desma de meka bigi mon desma di be chauka strati desma di be abwan bigi mon fotak ai wo cha change kon. Une shi den tok. No vakbondsleider no de behalve de two vakbondsleiders den you man. Ja tok, de madanga people dape. Dus man van de straat nanga desma dis yo abif doing en nanga desma dis yo chawa change kon na kondre. Maar organiseer moro boom. Unom go tum si furu ina foto wang. Nanga de 50 sma, dom saka gwin den buurti no. Ja toch? Da 1 op 1 wogo takanga de people in den buurti. 1 op 1. En te you go 1 op 1 in de buurti. Te you go takanga de people in de buurti. Wanga de 50 sma in wan buurti uprati srevi in differenti strati. Do begin takanga people. Taka people tak anoka accident sep sangale. Oké? En accident zei de mek den kon. Kan de wo yerep chimoro. En dan van daaruit dat we mobiliseren safri. Dat na atori man van de straat. En you na vrede. Conscience nak de no. De man sap fado do. Want alla soort sande mij creëer. Isabi? Alla soort sande mij creëer. Man van de straat. De ervan bewust tak na agraye et testunu. Man van de straat nanga de timang. De timang de orga dape. Nanga de 50 vrouw of na 100 vrouw. Sap na graye et test doen. If wo fada sribi baka. If de man is konanga wan point to pakket. De man konanga wan soort kutaki wan korter termijn oplossing. Ja toch fu toko you. Fu make you fada sribi baka. Watch out nanga tori dat man van de straat. Man van de straat watch out nanga de opportunist sa okono mindri. Because de man disi walo opportunist de man ka seer de yeye. Isabi toch man van de straat. Dus if you kan take one to smasan awi sai konta pagron tapu. Awi sot gudu de ma okisi. Toch tak de no kan seer den srefi. Want de parlementariërs de man het seer den srefi. De minister de man het vier ja people. En walof de man voor de tratrapresi. De man heeft 4 jaar people. Je ziet ook, man van de straat, you, Masra mee, brada Piqué, nanga alle de toepakbondsleiders, nanga de 50, no 60, 70, umasma, nanga de IT tramans aan bij dat pesa ushi. Oké, if moro bij de, Briano de. Gide wandati, mama fsana, nanga de graye, abi respecti. Dus nanga de smadat yo abi doing. En wantrasan de, a people,
di e kastrati no bari tak na nyang de wani bika nyang laina sranang. De wan di no mafeni nyang na de wan di ne domoiti. A people mus sabi taki sa wan fusrana beleiders. Sa etja ontwikkeling sana rechtvaardigheidsliberalisme en san no creëren wan discriminatie, racisme situatie. Dat na den doelen sa abi. Bika nyang laina seranang. Desma di no abi nyang na desma die ding no mek gebruik voor de creativiteit. Dus man van de straat you abwan bigiro kofu do. U danga you. De yeye danga you. You na vrede. No spang. Para saramaka a bigi grong sa opo. No was mano duwan san dape. Tek de 5 teksma. If na 6 tek organiseer. If lockdown de na weekend. We slaka gwa pranasi. U mekwans na want to san dape. En u begin prani. Bika, de corrupte handelaren fusranang. U kisen dorba. De corrupte handelaren fusranang. De man sa meka money. Snel. De mij kosera por gruntu juru nanga vergif. Uno baya por gruntu moro tapa woyo. En uno baya gruntu moro. Uno baya not moro nasma. Dino dena movement. Dus umoro bete ugo prani. U kapwan tu grong. U juru. Tijdelijk gebruik. Wie zijn of you, maar if not net dan grong. We go pran dape. Prani gruntu en prata gruntu. Isabi talks mamus de dape toefu e hor wachti. Dat de tories we takifu organiseer. De tories we tak munde. Isabi dat? Tap munde we tak atu en na munde. U organiseer. Uno bay a por gruntu tapa woyo moro. Uno bay a por gruntu na de snezi. If you no sapa gruntu en mopokong. If you no sap suma prana gruntu. If you no sap anga sande man prana gruntu. Lukuno para saramaka nanga walotra presi. Grolai en not net doen nanga de grong. U gwanga de smart na 50 if na omeni. U organiseer u go pran a gruntu u go pran nyang. En u prata nyang na umindri. No so u luku for def no chiko operatie so do. Maar no bij noti na de people die no ondersteun a verzet. No by noti. No by noti na de people. No go by no one sanina omewe in krina na sanati. Uluku sawe do sap sawe do this no feti this no one spiritual feti fu leti. E you no kan pina de kraka trawang. Die no ondersteun you feti. Okay? Dus man van de straat waloroko def do. En u sabi taki de man die de na regeren no. De man kose se gide mama cheri no tak. De man sribi. Ja man. De man sribi Bob Marley taki. De man libi. Ma na so li onder valse voorwendselen de man libi. Alla day de man libi na wan li. En de man praxeer tak de man bigi fisi. En de man kanya alapchin fisi. Yo manya boom voor fisi. Maar no manya ala chin fisi. You know man. You didibri regering. You must sabi tak wisa you do. Tak you na van sa pisting. We takan a volk. En we actie a volk. Fu or de ai kring. Fu luku suma nanga suma de. Omdat a volk die we onderdruk. Usabi tak sa volk no abi. En usap tak sa volk kan abi. Usap tak a volk powerful moro you. Sandi na regering. Sa okomitu nu baka wan piste ta volk take over. A brede fu verdriet no sa a people en nya na vol na brede dat wo nya tu. U onderdrukkers. Sa we nya no we furu bere. Nanga so ellende. Isha koskosi fa volk. Ala dea volk da kapune no. Kan u denk dat a volk is ribi. En a volk a ben ping. Dus you e voer you bere nanga a ping fa people. Maar ja, wat de je kong. En you sabi tu taki you conscientie. Ama je roko tap you conscientie no. Want u denk taki wonya alaf chin fisi. No, ikan yang boom voor fisi. Maar no manya alaf chin fisi. En yo si sap chin fisi o mek dalek. Ja man.
Lukusap chifisi odu. Kogol ko wa arki wan poku era. Wa arki wan poku era wa konanga alaste boskopu. Fu adedisi. Ja toch. En we big up desma. De mannen en de vrouwen van de straat. En we big up man van de straat. Maar usabi tak de conscientie no. Amai pray. De no sap for them going. De ap conscience fon. Ja man. Lively. Rest on their conscience. Oh yeah. Oh yeah. They live a life. False pretense every day. Each and every way. These are the big fish. Always trying to eat down the small fish. The small fish. They will do anything to materialize their every wish. Oh yeah. So let them know. Oh, till you down precious. They eat the bread of sorrow. Yeah. Oh, till you down precious. They eat a bowl of sad tomorrow. Oh, till you down precious. They eat the bread of sorrow. Oh, till you down precious. They eat a bowl of sad tomorrow. Guiltiness rest on their conscience. Oh yeah. Oh yeah. They live a life, oh yeah, of false pretense every day, each and every way. These are the big fish. Always trying to eat down the small fish. Yes, de man praxe de monya alaf chifisi. No man. And they will do anything to materialize their every wish. Do what we get, oh yeah, oh yeah. Oh, till you down pressure. Ja man, you don't pressure. They eat a bowl of sorrow. Big bowl De man nyama brede ping. down pressure. So verdriet de my food en bere. The bread of sad tomorrow. De don pressure na mananga umayara. They eat a bowl of De Hindustani de Japani si blakaman. oh, till you down pressure. Ja man. They eat a bread of sad tomorrow. Ma aten fu no chatting. Ja man. What are the day? What are the day? Then what are the day? From what day? Fire blaze non-stop. Fayabong a regering voor Suriname. Take it. Fayabong de parlementariërs voor Suriname. Gave us the redeemer of all men, defender of the faith and Ethiopian, captain, the chief field marshal sergeant. But we not his feet, 72 nation. Rasma Kaunen was conquering lion. Baba Danai, Baba Rafa, Ja man. fresh men in Iceland, that is right. Meanwhile, in a Jamaica land, one leap of trial and tribulation. Chastisement was upon all African. When Buster Man said kill all Rasta man. What kind of Selassie that you do a call pan? Trim them and bring the whole of them a station. Never in the name of a king of England will I ever live to see the Rasta man redemption. 2-6 clash, that's when the plane land.
king of all king touchdown in Kingston. Could you believe so said, so done? Bustamante blind couldn't see when the king come. Some of them deaf and missing, some of them dumb. Them rising up against Alice. Yeah, man. You politician with your evil agenda. You politician with your evil agenda. Remember say, oh, to you down. Yeah, man, you don't press her. A big bowl of sorrow. Hey, Yeah, man. oh, to you down, press her. Yeah, man. We nyambare de van voor de pinasma. We nyama pina voor de pinasma. We nyama peng. To preti furu. To we spala sani chagu de familie furu. Da people. Na energie van people we teki. Ma you no libisma. You sabik bataki you no. Olanga yoma dweng. Olanga. Biga atenge doro. En a people fusarna we baru fu opono. Ja to. Lek fau takik ba. Ugo join at des de man tapastrati. Ugo join de dapper volksleiders aan de tapastrati. Ugo join des ma. Unota oso. Ja man. De ma conscience fonde no gevaarlijk. Thank you very much, Chronix. Thank you. Ja man, thank you. Tumachala boskopu no poku fu Bob Marley. Chronix. Ja man, kan de woluku if Bob Marley kan chawan kontu. Maar wokona akaba fu aboskopu disi en ubo wanchara big up man van de straat en nanga ala de bradanga safunu. Sana jaja man, jaja sarana man, dine vrede. En ube lobatori van man van de straat is soort people tak lukuno. De man tap satra. Ja toch? Maar suma echara moniko jimi tapa satra nga sonde pe mimroko. Suma echara moniko. Dus amango gewoon, amango dwe roko en broskotter roko. Jabi? Man van de straat, amabe mandi. Amabe atibe bron. Ama kosi, ama saka junu. You de sribi ma. You ne sribi, you na laugh, you laugh. You know saka sma dat make a man saka you know. Isabi toch? Maar nou actie de biggest man, de biggest actie man van de straat, omdat ushitak man van de straat, mama sap taki toe, ama nou denki man, ama rustig man. Isabi? Maar asane mora ma, asane troba ma, ama shi precies sepsa. Ama da ai. We doen boom, maar u organiseer kotaki strategisch, na lek fout taki ba, gomita people in de wijken. Waka gomit de people luku ala de umasma ala desma die ekong ala ting u noteer desma want asamustro volksbeweging. Isabi? U abi a consciousness movement fu ante do komu abi ba instranang u want to change movement ma a dismustrong wan bigi volksbeweging fu a people amanon de politiek gebonden. Isabi? Fu alasma de pina musko ina volksbeweging en de man moestron lid van volksbeweging dati. En sabi tutaki noa leiders naf de ina volksbeweging. Sabi toch, if na sumai coördineer. Alasma san dina san na leider. Dat wat ik alasma abe igi verantwoord toe. Sabi toch, noa lafart, nom kong, noa jotemang, nom kong, noa man de tek e praxetak moko tek mi 2 punt. Nomko en no man die usabik batak de mas na yeye na snel de man ka bay de man nom dena orgadati de man om koina bewegen de man mag de man mek de man tan farawe isabi tok dus de man pora sani en a people no mag sribi nooit moro a people no mag sribi no mag fala sribi nooit moro sang uler no ina yari samsa na sam mama naturu fusrana bewan soru no sepsa werkelijk in akondre. Zabi toch? Dus dat want taki a people fusrana no mag sribi nooit moro en tja orde kong en tja oplossing kong. Te eva volk kona magti dadelijk sorgu taka corruptie no de moro in akone wat na you mofina wang you man van de straat na ala des mafa strati na you a leider onder a corruptie na de ching sa ekong a lei onder a corruptie en asan lati lukatori boom vernietig a corruptie. En zo goed dat no corruptelingen no kon in a orga a volksbeweging san ook verstoor a proces dat tamara de sera people baka.
de voorzichtig. En eigenlijk, je mag de gebonden aan een politieke partij. Want je na een volksbeweging. Je abi de vakbondsleiders dat maar de man dat na voor pressie. Maar a people fustrana no moest kiezen een beweging. En dus man moest de lid bika no as man neter you na leti. Isabi. Skoutu na potja strafu. Skoutu ne verdedig you dape. Rechter na potja strafu. Rechter na vlees strafu di you. Top. Dama is rip switi. De bigi man egwa strafu. Dus rechter na porti wang. Skoutu na tek you pota strafu. Huh? Afkati ano give you one pay off na money pa you know afkati. No afkati no de da give you. Notaris. No notaris no de da give you. Porti wang. Huh? De minister, sot minister de give you no dape. Dus mama wana turu wan sorry you people fusranang. Taki you no kan don is don no more. Dus je las you thing. You organiseer. Is het at didibri ama organiseer toch? Dama organiseer bijna ama klaar you. Mama no klaar you schreef het. Ama no klaar you toe. Bika lek zo taki. De man kan jam boom voor chin visi. Maar de man no manja alap chin visi. En you na ap chin groepu die de man no kan jang. En you moet zorgen dat no man no kan jang you toe. En no man no kan vangen you toe. Ja toch, people fustranang. You zorgen dat you no corrupt. No ser you yeye. Next not no man no kan ko by you. Ala sa musup sa nga leti nga true insranang. Dati na agromama boskopu no. No ye fearing bika no ye she. You bem she. Fa asran people werkelijk de. Dat mek we begrijp ook toe man van de straat dat je agis lang op frustratie. De man de kapastrati. Tok sumay beskerm de manati. No de man money sumogi de man money. Tok sumay gi de man money. Dus im organiseer no. If one man on pap de rokotranga en de spaar de money. Ja toch, heel jaren, 2 jaar lang de man spaar de money bij wa is casino zo wa wasmachine. Dat de go bij wasmachine na snezi no so na Hindustani. Ja, kepalani of pe. Dat wasmachine blok op binnen 1 day of 2 day. The next de money moro. Isabi, dus ala de san boom voor roko def do man van de straat. En you, ja toch, zonder visabi. You op one bigi verantwoord toe. Dus you naf kosmoro, de je danga you en onsef danga you. Maar wansa moest de, dat kom organiseer. U bigi lukutak de 50, de 60, de 70 smasa ikong, ala ting. U bigi registreer de sma. Dan aboskopu de fu de gran je tak uno nyama por gruntu moro, sang en mopo, if na Haitian en meke want a gruntu an of de Haitian. Ja toch, a gruntu, die de Haitian is hier boenkopu. A gruntu dati na omen bewerkte gruntu. Omen vergiftig de gruntu. En a gruntu naf de basi de man die op den grond. Dus sapsa we do. En sabitu taki para nanga ala de trapresi saramaka lai grond di not next nop sanga de grond. Pat fa wani kan go pe. U go pranda pe nanga de 50 sma en u pot wachti man fu de man ko vergiftig ko furu. En dan u sorgu fu strevi. Yum sorgu tak yu enyan gezond. Yum sorgu taki im sape anyan fie mopo. En lek fa utakik ba. Ala de people go by ba mi nanga chowmen na des mandati. No go by noti na de tra people di not de ina feti ina strijd disi. Aboskopu dis na de smat di wiki de 50, 60, 70, 80 sma. U sorgu fu strevi uno by na de sneezi. Tewe go dan kan de usabay wa oli na wasan ma dati uno bay tum si furu uno go bay no abiri if na ubiri go bay a parbo tok ugo tapa pranasi upranu sani udring ubiri if na drong no ko na wenak dape ja tok udu sani ma ugo werka gro dat na boskopu mama naturu no isabi no a spiritual feti effect no and if then tra people ne do me that you no can go echa you energy. Echa you money na you energy na op fu you yeye. You no kan challenge de man talk, you no kan challenge just nisi talk, you no kan challenge ya understand di ne kon talk, you no kan challenge ya ampani isi talk. No man, e kan challenge ya a black man tu. Uno buy, make the fearing. En u prata boskopu disi. No spiritual feti en u affeti disi na tap differenti.
PC front afete feti. Isabi? En zolang a people no wiki, you know kan pray in a libi no so je las you thing. Dus ook kisa boskopu. En hoe sabi ik bataka regeren die ja, woyo yagi jen dadelijk. En kobeji tak woyo yagi jen boom snel. Want wan pisting kon, if je kraka strati bika you taki tak na nya angre kier you. Da yo da strafo yo da katibo alating. No. You bere, if you da strana in jouw brede. Ja, in jouw opchin staan i boekba. You must make you klaar voor de na strijd. En at die brie regeren disi, je ziet dat de man op respect gi no wan sma. Isabi? En doe zo'n voeding, de mau longwa tata, de mau longwa Amerikaan, de mau longwa trasi, nanga monif sternang. Maar boven ding o de na kondre. En alla des manis noteer, we tan takasansi, noteer zal is mij doen, noteer zal, u je laatst tak vice-president tak yo amo, de mau triop tegen crimineel nanga gangster nanga sandati. Maar suma na de gangster, suma na de crimineel no. Suma na de bigi gangster instrana no, suma na de crimineel. Ana regeren nanga a parlement. Anoding, a coalitie. Wel. Dus je ziet dat school toe nos roto de manati. Rechter no de gide manati, rechter na gi yu mo finawang. Onthoudboom. Afkati no de gi yu. Fayo payo afkati. Afkati no duwe roko wati no mapaya afkati. Isabi? Notaris. Gisuma na notaris. Nasma di kapay monitor. No a notaris no de gi yu tu. Isabi? Teye gwa notaris. Ipta yibere o langa fosi go paya a notaris dati. En de notaris corrupt. De afkati corrupt. De walos koutu corrupt. Walo rechter corrupt. Dus you, volk van Suriname. You sabi tak aboskopu de so tak im organiseer. En im sorgo nou tak wan bigi volksbeweging e kong. Pe a volksbeweging sabelleti. Dat wan taki a volksbeweging en roko nanga a grondwet. A volksbeweging mus abe igi afkati. En dat mek umstreka de pching. Umstreka de unok wakti tap ching doro. Kotaki ap ching doro 10 jari. Dogwa middelbare school dan pas ook leer morosani. No ap ching. Na vanaf ching ting ap bigi lera grondwet. Ap bigi leer leti nanga tru. Ap ching mus leer alasanik ba. En ap ching mus sabi tak a mopo uit wa mofina fasi. Dan a sabi tak yon akong. Aba succes akisa leri nanga koni. Akisa sabi. Fuko yepi de mofina wang. Bika we sitak des mafunu. De studenten nang alamalate de mankba. Da geslek de no leer noti. En te den kiswan functie dat de vergiet pe de mopo. As asanat mus kong bano. Dus a volksbeweging mus leveren egi afkati. Af. A volksbeweging mus leveren egi notaris af. A volksbeweging mus abe egi volkssupermarket. Ja toch? If masra mei kan prati om een pakket. Da if u dan 50 man da u kan do mogelijk masra mei. Mek praksering. En zolang we denken pina da san no waka. En desma die net do mei. Dat want tak mek desma dat tan in desani. Maar zorg dat desma central lid van volksbeweging. Desma atleti. If desma go ba es casino zo wasmachine zo aan televisie en asan broko. Binnen one day. As nisi. Mus jamoni baka as nisi abi juan. No a reparatie, no asanat net tel. Isabi toch? No. Umcha orde ko isra na no. Een man van de straat nanga ala de bradanga sa. You abwan bigi roko fudu. No bigi roko fudu. Fu sorgo tak a people orde ko isra na. Sorgo tak a racisme mopo uitra na. Sorgo tak ala sra na man etak wantongo. Isabi toch? Zodat unoka abasandis moro lek sa no. En u sapta kou do au tekting. Maar gwende buurti. Go takanga people. Organiseren schrefi. Zorgo jun schrefi. Uno nyande porgrun tu voor de handelaren. Even no sape ding. Voor de manis ding. De haiti jane mopanga de sani. If uno sap voor de sane prani. Soort chemische middelen de man gebruik. No bij de san voor des ma umbario. Ja toch. Kugo arkiwam chiyo broko atori dis no. Ja man.
people suffer? Yeah, man. How long will the people suffer? How long will the people struggle? How long? Yeah, man. Olanga uwan struggle people fusranang. Olanga uwan suffer people fusranang. Olanga. Well, if you want that also, people fu rangu passi, nieuwe passi, tamenga balona passi, gesvleid, de people fu buiten Paramaribo, alle de weken, Sofia's lus ikakar kom. People fu Noord, Zuid, Oost, de people fu de dorpu, ja toch? Olanga uwan suffer. Nanga olanga uwan de na dangra. Sabi, bika atendoro no. Ja toch, fu opo. Opo. How long will the people have to fight? How long? While the leaders carry on. Promises don't feed hungry belly. Set your traps, you kill, get up picnic. Then you lie, then you steal from the poor, you mistreat. But soon will come your day. Yes, but soon will come your day. You lie, you steal from the poor. Soon will come your day. Ja man, etana junang baka. Ja man. Children have to cry. How long Kleine kinderen die huilen. will they be forgiven? What did they do wrong? Onvergeeflijk. Long will they have to fight, destroying their lives? While the leaders carry on. Ja man, olang o mek de man dis do asana nga uno. Promises don't feed hungry belly. Set your traps, you kill. Yes, u yere tak promise ne fur wambere. Pramisi ne fur bere. From the poor, you mistreat. But soon will come Ja man, soon will come. your day. Soon will come your day. Your children. Big up to man van de straat. One special gi man van de straat. Nanga ala de people tapa strati. De dappere people. Big up gi Masra Piqué. Nanga de two vakbondsleiders. You will surely get a beat. Big up gi a Anton de Kom Consciousness Movement dappe. Big up. You tell me how long. And big up gi de Uma. De Jaja Uma di be de dapa fesi. E kona fesi. E fet gi de sref. Yama. Firebone gi a regering. Firebone gi de parlementariërs. Firebone gi de lafards. Firebone gi de elite. Nanga firebone de wang gi e pre-kon man. The Babylon make a simple check. In this reality. De baru wan sweet odi tapa de disi. Tapa sweet de disi. Abos kopo disi. En wo komo nanga moro. En wo creëer wan tu trafasi pe wo de moro furu fu alchi. Maar big up Juno en horu srefi. Uno forgeti uno fada sribi. Usabi taki na agraye lek fau takik ba. Agrang yeye fu sernang a mama fu doti. Na enge son marchi tak une libi bunanga usrefi. Une gobu omanga usrefi. Une bondru. En we sribi. We nyananga dringi. Nanga soso sribi. Dus no. Usabik bataki te asandis ba. Wanneer het achter de rug is. Hoe jerk bataka zei taki. How long? Soon will come the day. Isabi tak? Soon will come the day. Maar ta day doro. Tak ukisa verlossing. Dat we tak vanaf het day dat hij nooit moro asandis no mag saasep zijn sernang. Dus organiseer. Les so lek fout takik ba. Uyuna abnoti leti nanga truno de giju. Mofina wang.
Ja toch? De gresma, de portisma, de mofina wang, desma fu de ghetto. Leti nanga tru, no gigi you. Skoutu naf tek you, naf terroriseer you. Surdati naf kom bedreig you. Ma, usabi tak skoutu nanga surdati na de mai kisa. Opdracht voor de elite. You no abnoa rechter sang degi you. You no abnoa afkati sang degi you in Sranang. You no abnoa notaris sang degi you. Sneeze wenkri no degi you. Desmadi no denanga you in a feti no fu bevrijd Sranang no denanga you. Ja toch, no degi you. De vakbondsleiders die be horwas potu. No degi you. If sabi parlementariërs no degi you. Minister no degi you. You no ap noti mofinawang. You, sa you abi a grand yeye nanga you. En you abi den team people de ap team groepu sandanga you. You abi man van de straat nanga you. You abi masra pikei di degi you. You abi den vakbondsleiders de tu di denanga you. You abi a consciousness movement voor aan te komen di degi you. Dus nanga de wat doen voorlopig. En nanga ding. Want je eko we baru odi te want tralezi. Children. Suffer. How long will the people struggle? How long will the people have to fight? How long? While the leaders carry on. Promises don't feed from the poor, you mistreat, but soon will come your day. How long will the children have to cry? How long will they be forgiven? What did they do wrong? How long will they have to fight, destroying their lives, while the leaders carry on? Oh, yeah. Promises don't feed hungry belly. Set your traps, you kill, get up in there. Then you lie, then you steal from the poor, you mistreat,
a simple check. Make a single check.